Wel, os ydw croeso i roedfa heno, dan nhw fel Emyr, rosog gyda ni, i gael paned a sgwrs ar y diwedd. Gyda mae'r coeddiadau ar y sgrin, fe chi'n gweld bydd gwrgweddi fan hyn nos Fawrth, o 4/8. Ac yna bydd Wyn ar-lein nos Iau, yn trafod emynau, bydd clybiau fel arfer di Gwener, ac yna credu gyfod yn goeddi bore yma, felly sa'n siŵr, o'n i'n gwrando. Gwersi Cymraeg, dysgwyr, os ydych chi ddiddordeb yn y gwaith yna, a os ydych chi aros ar y diwedd, ni eisiau ailddechrau y gwaith ymlaeth y dysgwyr. Casgar y mis, rydyn, ych chi'n gweld llun Tom and Eris King ar y sgrin, a'i gwaith nhw yn Gwlad Tai, ac mae yna bocs hefyd wrth y piano, os ych chi eisiau rhoi casgliad, rhoi o'ch casgliad yn y bocs. Di sadwn nesaf wedyn, mae'r blas, aduniad, gwersyllioedd, mae nifer yn brith ni yn blant, a oedolion hefyd yn mynd i Aberystwyth am y dydd, chi'n cofio amdani nhw. Ond hefyd yn y bore am 9:30, mae'r merched yn cwrdd i gael brecwast a trafod llyfr, felly mae hwnna am 9:30 yn hi James's yn agos fan hyn. Ac yna, wythnos wedyn, 5:20 o Dachwedd, bydd brecwast dynion, a hynny yn y Holybush, a bydd ni bach yn gynt yn y bore, 9:00 y bore, felly os ydych chi roi eich enwau gwydion, yn gwybod faint fydd yn dod. Rewch i ni, wylio. Ni'n dod o dy flaen di o ddiwyntad yn cael atgoffa eto bod na ddim heiddiant na hawl dyn ni yn ddyn ni'n hynny i ddod i dy bresenoldeb di. Ac ni felly weithiau yn gallu bod yn hunan gyfiawn na, meddwl bod ni'n well na pobl eraill, ond o arglwydd mynd ti'n dangos i ni sut rai ni go iawn, i ni'n sylweddoli, mae pechyduriad i ni. Ac eto ni yn diolch i ti am dy ras di. Diolch dy fod ti fel i ni yn darllen yn dair di. Ac ni'n gweld hyn mhob rhan o'r Beibl, gweld y mywyd Iesu Grist, gweld i dysturi fe, gweld i fod e'n ceisio y rai oedd yn mynd o'r wrtho fe. Ac ni'n gwybod bod hynny'n wir amdano ti ac amdano ni, bod ni naturiol am grwydro oddi wrtho ti, ond y fod ti wedi'n ceisio ni. Ac o arglwydd, helpa ni hynno i ryfeddu at y gariad mawr di tuag ato ni. Ni'n gwyddio nawr bydd ti yn dangos pethau newydd a rhyfeddol i ni yn dair di. Ac bod na addoliad go iawn yn dod o'n calonau ni a bod na ddiolchgarwch ac bod ni wir yn ddoli di fel y dylen ni a sylweddoli o'r newydd. Mor fawr wyt ti, mor berffaith wyt ti yn dy holl ffyrdd. Ac o arglwydd byddai'r hyn yn ei glywed yn ein newid ni, yn newid ein ffordd ni o feddwl, newid, fel ni clywed bod yma, mae'r amser yn bryn. O arglwydd helpa ni i roi o'n hynny, roi yn bywydau, a ddim gwneud tysorau ni'n hynny yn y byd yma, ond byw i dy wasanaethu di, gan wybod bod yr arglwydd Iesu Grist yn dod eto i farnu y byw a'r meirw, ac ni'n diolch i ti am ei gyfiawnder sydd yn ein gwisgo ni. Bydd gyda ni nawr, trwy gyrha wrtho ni a dyrchafa enw Iesu Grist yn fan hyn ac ym mhob man arall mae'n cael i bregethu a'i sbonio'n ffyddlon. Amen. Amen. Diolch Dewi. Dewi yn gweddio fyna y bydde enw'r arglwydd Iesu'n cael ei ddyrchafu. Ac dyna yw'n gweddi ni, a dyna mewn un ystyr yw ein thema ni. A mae'r emyn gyntaf ni'n mynd i'w chanu yn cyfeirio at hynny. Rhif 21 yn Grymnal 2. Llawryfon, rowch ar ben yr oen ar orsedd nef. Ni chan angylaidd nefol gor i neb ond iddo ef. Benaid can i'r hwn fi farw yn dylu. Trwy dragwyddoldeb nid oes gwell. Ar ddeiar nac yn ynny, does yna neb tebyg i'r arglwydd Iesu. Mae yn uchel, mae yn ddyrchafedig. Felly gadewch i ni roi mawl
iddo fe nawr. Nawr ni sefyll i ganu. Cario ymlaen heno yn llyfr Genesis ac ni wedi cyrraedd pennod 41. Dal i fod yn edrych ar stori Joseph ac erbyn hyn, you should know the drill, right? Joseph yn gysgod o'r arglwydd Iesu Grist. Ydy mae'n hanes, mae eisiau ni gofio hyn, yn yw nid stori sydd yn ni, nid tylwyth teg sydd yn ni fan hyn, nid o rhywbeth sydd jyst fod i ddysgu gwers moesol. Mae'n hanes, mae'n wir, mae'n ffeithiol, ddigwyddodd e, ac eto mae bywyd Joseph, a'r pethau brofodd e, y pethau wynebodd e, yr digwyddiadau yma, maen nhw'n gosod patrwm sy'n mynd i gael ei cyflawni yn yr arglwydd Iesu Grist. Nawr ni ddarllen, a mae'n benod hir, fel oedd ni penod hir bore yma, ond mae chydig bach yn fwy straightforward na bore yma, diolch beth. Felly, Genesis 41. Chi'n cofio, mae Joseph, mae yn y carchar, mae wedi dehongli breuddwydion, yr pen trilliad a'r pen pobydd, mae'r
trilliad wedi dychwelyd i'r llys, ond wedi anghofio am Joseph. Dyma air Duw. Ymhen 2 flynedd union, breuddwydiodd Pharo ei fod yn sefyll ar lan y Neil. A dyma 7 o wartheg, porthiannus a thew yn esgyn o'r afon a phori yn y weirglodd. Ac yna 7 o wartheg eraill, nychlyd a phennau, yn esgyn ar ei hôl ac yn sefyll ar lan yr afon yn ymyl y gwartheg eraill. Bwytaodd y gwartheg nychlyd a phennau y 7 buwch borthiannus a thew, ac yna deffrodd Pharo. Aeth yn ôl i gysgu, a breuddwydio eilwaith, a gwelodd 7 dywysen fras a da yn tyfu ar un gwelltyn. Yna 7 dywysen denau wedi ei deifio gan wynt y dwyrain yn tarddu ar ei hôl. Llyncodd y tywysenau tenau y 7 dywysen fras a llawn. Yna deffrodd Pharo, a deall mae'n breuddwyd y doedd. Pan ddaeth y bore roedd wedi cynhyrfu, ac anfonodd am holl ddewiniaid a doethion yr aifft. Dywedodd Pharo ei freuddwyd wrthynt, ond ni allai neb ei dehongli iddo. Yna dywedodd y pentrilliad wrth Pharo, rwy'n cofio heddiw i mi fod ar fai. Pan ffromodd Pharo wrth ei weision am rhoi i ar pen pobydd yn y ddalfa yn hy pennaeth y gwarchodwyr, cawsom ein 2 freuddwyd yr un noson. Pob un ei freuddwyd ei hun, ac i bob breuddwyd ei hystyr ei hun. Ac yno gyda ni roedd llanc o Hebrewr, gwas pennaeth y gwarchodwyr. Wedi i ni ei hadrodd iddo, dehonglodd ein breuddwydion i'r naill a'r llall ohonom. Fel y dehonglodd i ni, felly y bu. Adferwyd fi i'm swydd, a chrogwyd y llall. Yna anfonodd Pharo am Joseph, a deithant ag ef ar frys o'r gell. Eilliodd yntai, a newid ei ddillad, a daeth at Pharo. A dywedodd Pharo wrth Joseph, cefais freuddwyd, ac ni all neb ei dehongli. Ond clywais amdana ti, dy fod yn gallu gwrando breuddwyd a'i dehongli. Atebodd Joseph Pharo a dweud, nid my fi, Duw a rydd ateb ffafriol i Pharo. Dywedodd Pharo wrth Joseph, yn fy mreiddwyd roeddwn yn sefyll ar lan yn Neil. Dyma 7 o wartheg tew a phorthiannus yn esgyn o'r afon a phori yn y weirglodd. Ac yna 7 o wartheg eraill, triennus a nychlyd a phennau iawn yn dod ar ei hôl. Ni welais rhoi cyndrwg yn holl dir yr aifft. Bwytaodd y gwartheg tenau a nychlyd y 7 o wartheg tewion cyntaf. Ond iddynt ei bwyta, nid oedd ôl hynny arnynt, gan ei bod mor denau a chynt. Yna deffroais. Gwelais hefyd ym ymreiddwyd 7 o dywysenau, llawn a da, yn tyfu ar un gwelltyn. A dyma 7 dywysen fain a thennau wedi ei deifio gan wynt y dwyrain yn tarddu ar ei hôl. Llyncodd y tywysenau tenau y 7 dywysen dda. A droddais hyn wrth y dywiniaid, ond ni allai neb ei egluro i mi. Yna dywedodd Joseph wrth Pharo, un ystyr sydd i freuddwyd Pharo. Mae Duw wedi mynegu i Pharo yr hyn mae am ei wneud. Y 7 o wartheg da, 7 mlynedd ydynt. A'r 7 dywysen dda,
7 mlynedd ydynt. Un freuddwyd sydd yma. Y 7 mlynedd hefyd yw'r 7 o wartheg tenau a nychlyd a esgynodd ar ei hôl. A 7 mlynedd o newyn yw'r 7 dywysen wag wedi ei deifio gan wynt y dwyrain. Fel y dywedais wrth Pharo, mae Duw wedi dangos i Pharo yr hyn y mae am ei wneud. Daw 7 mlynedd o lawnder mawr trwy holl wlad yr Aifft. Ond ar ei hôl daw 7 mlynedd o newyn ac anghofir yr holl lawnder yng Ngwlad yr Aifft. Difethu'r y wlad gan y newyn, ac ni fydd ôl y llawnder yn y wlad o achos y newyn hwnnw fydd yn ei ddilyn, gan mordrwm fydd. Dyblwyd breuddwyd Pharo, am bod y peth mor sicr gan Dduw, a bod Duw ar fin ei gyflawni. Nawr, dylai Pharo edrych am wr deallus a doeth i'w osod ar wlad yr Aifft. Dyma ddylai Pharo ei wneud, gosod arolygwyr dros y wlad i gymryd y 5 ran o gnwd gwlad yr Aifft dros y 7 mlynedd o lawnder. Dylent gasglu holl bwyd y blynyddoedd da sydd ar ddod, a thrwy awdurdod Pharo, dylent gasglu yd yn ymborth i'w gadw yn y dinasoedd. Fel y bydd y bwyd yng nghadw i'r wlad dros y 7 mlynedd o newyn sydd i fod yng Ngwlad yr Aifft. Rhag i'r wlad gael ei difetha gan y newyn. By'r cyngor yn dderbynio gan Pharo a'i holl weision. A dywedodd Pharo wrth ei weision, a fedrwn ni gael gŵr arall fel hwn, ag ysbryd Duw ynddo? Felly dywedodd Pharo wrth Joseph, am i Dduw roi gwybod hyn oll i ti. Nid oes neb mor ddeallus a doeth a thi. Ti fydd dros fy nhi, a bydd fy holl bobl yn ei fydd i ti. Yr orsedd yn unig am gna i yn fwy na thi. Yna dywedodd Pharo wrth Joseph, dyma fi wedi dy osod i yn ben ar holl wlad yr Aifft. A thynodd ei fodrwyodd ei ar ei law a'i gosod ar law Joseph. A gwisgo amdano ddillad o liain maen. A roi cadwyn aur am ei wddw. Parodd iddo deithio yn ei ail gerbyd gyda rai i weiddio o'i flaen, plygwch lun. Felly gosododd Pharo ef dros holl wlad yr Aifft. A dywedodd Pharo wrth Joseph, my fi yw Pharo, ond heb dy ganiatad di, nid yw neb i godi'n a llawn a throed trwy holl wlad yr Aifft. Enwodd Pharo ef Saffnath Panea, a rhoddodd yn wraig iddo Asnath, merch Potiffera o ffeiriad On. Yna aeth Joseph allan yn bennaeth dros wlad yr Aifft. 10 mlwydd ar 20 oedd oed Joseph pan safodd ger bron Pharo, brenin yr Aifft. Aeth allan o wydd Pharo, a thramwyodd trwy holl wlad yr Aifft. Yn ystod y 7 mlynedd o lawnder, cnydiodd y ddeiar yn doreithiog, a chasglodd yntau'r holl bwyd a gaid yng Ngwlad yr Aifft yn ystod y 7 mlynedd, a chrynhoi ymborth yn y dinasoedd. Casglodd i bob dinas fwyd y meysydd o'i hamgylch. A felly pentyrodd Joseph yd fel tywod y môr, nes peidio a chadw cyfrydd am na ellid ei fesur. Cyn dyfod blwyddyn y newyn, ganwyd i Joseph 2 fab o Asnath, merch Potiffera o ffeiriad On. Enwodd Joseph ei gyntafynedig Manasse, am fod Duw wedi peri i mi anghofio fy holl gynni a holl dylwyth fy nhad.
Enwodd yr ail Effraim, am fod Duw wedi fy ngwneud i'n ffrwythlon yng ngwlad fy ngorthrymder. Darfu'r 7 mlynedd o lawnder yng ngwlad yr Aifft, a dechreuodd y 7 mlynedd o newyn, fel roedd Joseph wedi dweud. Bu newyn yn yr holl wledydd, ond yr oedd bwyd yn holl wlad yr Aifft. A phan ddaeth newyn ar holl wlad yr Aifft, galwodd y bobl ar Pharo am fwyd. Dywedodd Pharo wrth yr holl eithtiaid, ewch at Joseph, a gwnewch yr hyn a ddywed ef wrthych. Ac fel roedd y newyn yn ymledu dros wyneb yr holl dir, agorodd Joseph yr holl ystorddau, a gwerthodd id i'r eithtiaid, oherwydd yr oedd y newyn yn drwm yng ngwlad yr Aifft. Daeth pobl o'r holl wledydd hefyd i'r Aifft at Joseph i brynu, oherwydd roedd y newyn yn drwm drwy'r byd i gyd. Amen. Diolch i Dduw am ei aira. Na ni weddiod yn gilydd, na ni droi at Dduw yn gweddi. O arglwydd ein Duw. I ni yn diolch i ti. Mae ti yw Duw holl alluog a holl wybodus. Arglwydd ni'n diolch dy fod ti yn gor-uwch lywodraethu, dy fod ti yn rheoli, yn teyrnasu dros bob peth, a mae'r cwbl yn dy law di. Dad, ni'n diolch i ti fod yr arglwydd Iesu yn awr ar ei orsedd. Diolch, mae'n brenin ni sydd yn teyrnasu. Ac arglwydd ni'n diolch felly am yr hyder a'r gobeith mae hynny'n rhoi i ni. Dad, beth bynnag yw ein sefyllfa ni ar hyn o bryd. Wrth i ni falle bryderu am ein bywyd, pryderu am ein gwlad, pryderu am ein byd, pryderu am bob math o bethau. Ni'n diolch bod ni yn dod heno at un sydd yn reoli. Ac yn dod at un sydd yn gwybod, arglwydd, ti'n gwybod beth rwyt ti'n ei wneud. Falle bod ni ddim yn deall, bod yna bethau sydd yn ddirgelwch i ni. Arglwydd, ni'n diolch dy fod ti yn gweithredu dy gynllun a dy fwriadau dionus di. Arglwydd, ni'n gweddio wneud i helpu ni i weld hynny heno, ac i gredu hynny heno. Dad, ni'n gweddio byddwn ni i gyd yma'n gallu galw ar dy enw di. Arglwydd, beth bynnag yw ein anghenion ni, heno, y byddwn ni yn gallu galw arna ti a gwybod fod ti yn ein clywed ni. Bod gennym ni, yn wir, fynediad at y ti. Ni'n gallu dod at dy orsedd di. Arglwydd, ni'n gallu siarad â thi a pledio arna ti a ti'n barod i glywed. Arglwydd, ti'n gyflym, yn awyddus i wrando ac i ateb ein gweddio ni. O arglwydd, i ni'n diolch i ti unwaith eto am yr hanes yma i ni wedi darllen. Wrth i ni feddwl am Joseph a'r pethau nath ei wynebu, Dad, ni'n gweld yn fyna arglwydd, fod dy gynllun di weithiau yn rhyfedd iawn yn ein golwg ni. Arglwydd, wrth i ni feddwl am yr hyn brofodd a'r dioddefodd am flynyddoedd arglwydd. Ac ni'n siŵr i Joseph ar y pryd fod e ddim yn deall. Ac fod e'n galw allan arno ti, a falle ar y degen meddwl dy fod ti yn oedi, ni'n araf i rando, ond arglwydd na, ni'n gweld fan hyn y darnau yn syrthio i'w lle, a ni'n gweld fan hyn dy amseru perffaith di. A ni'n gweld fan hyn yn y pen draw dy fod ti yn ei ddyrchafu e.
Ac arglwydd, wrth gwrs, mae'r meddyliau ni'n troi at yr arglwydd Iesu. Yr un. Ie, nath ymostwm ein mwyn ni. Ond yr un, sydd wedi ddyrchafu uwch pob enw sydd. Arglwydd i ni am dyfolu di heno. Ni wedi clywed am yr eifftiaid yn plygu ei gliniau pan mae Joseph yn pasio ag arglwydd i ni nawr eisiau dod o dy flaen di. Ac arglwydd i ni am ymostwng ein hunan ger dy fron di. Ni eisiau cydnabod mae ti yn unig sydd yw. Ti yw ein bywyd ni. Ti yw ein gobaith ni. Ac arglwydd ni'n hollol ddibynnol arno ti. Ni ddim yn gallu darparu ar ein cyfer ni yn hunan. Ond ni'n diolch bod ni'n dod at un sydd yn able i gwrdd â phob angen. Dad, ni'n meddwl am y geiriau yna, geiriau y pharo am Joseph. Gwrandewch ar Joseph, gwnewch beth bynnag mae yn ei ddweud. Ac arglwydd, ni'n cofio geiriau tebyg, geiriau Mair yn siarad am Iesu yn y briodas yna yng Nghana yn dweud, gwnewch beth bynnag fydd yn dweud. Ac arglwydd heno, dyma dy air di i ni, gwnewch yr hyn mae e'n dweud. Arglwydd, ni eisiau i fyddhau i ti. Ni eisiau dy ddilyn di, arglwydd. Ni eisiau ein bywydau ni i dy glodfori di, arglwydd. Ni eisiau bobl allu gweld, fod gennyn ni frenin, bod ni'n perthyn i deyrnas, a bod na un, rydyn ni yn deyrngar iddo fe, ni'n ffyddlon iddo fe, rydyn ni yn gwrando arno fe. Arglwydd, gad i hynny fod yn wir amdano ni nawr. Osgweli di fod yn dda. A wneud i ddyrchafu i enw yr arglwydd Iesu yn ein golwg ni yma nawr. Amen bod ni'n gofyn yn ei enw. Amen. Amen. Gamno ni, eto o Rymal 2. Rhif 72. Iesu Grist, myfyriaf ar dy aber di. Ildiais di bopeth ar groes dros o fi. Lawer tro'r y feddais i ti fachu bi. Meddyliau fel hyn ddaw i'n cof. A'r ail bennill frenin nef mor ddyrchafedig ydwy ti. O flaen dorsedd rhyw ddydd plyga fi. Clod i ti. Tosturiais dat i'n gwael fel fi am moliant yn awr i ti rhof. Ac ymlaen yn ei sefyll i ganu.
Pwy'r person mwyaf pwerus chi'n nabod? Byddai'n ddiddorol, sy'n eisiau chi ateb, sy'n eisiau ni ddechrau brolio, pwy rifau ffôn sydd â chi wedi safio ar eich ffôn chi, ond byddai'n ddiddorol rannu nodiadau. Pwy yw'r person mwyaf dylanwadol, neu'r person mwyaf awdurdodol, y person mwyaf pwerus? Byddech chi yn gallu galw arno fe pe bai chi angen. Fi'n tybio bod ambell un yma falle wedi cwrdd neu a wedi bod ar ryw berthynas gyda rai pobl sydd a dipyn o bwer, ond y tebyg yw i'r mwyafrif ohono ni, does yna neb lot, oes e? Pan i ni'n stuck, pan i ni'n poeni, pan i ni mewn twll, pwy bysyn ni'n fforno? O heno, neges o gysur sydd gen ni ar ein cyfer ni. Neges syml iawn. Dyna fi lot gormod o bwyntiau bore yma. Ac unwaith eto, really, just un pwynt sydd dyfu ar ein cyfer ni heno. Wrth i ni edrych ar Joseph, meddwl am ei brofiad e. Be ni'n mynd i weld yw cysgod o'r arglwydd Iesu. Ac wrth i ni weld Joseph yn hyn yn cael ei ddyrchafu, mewn ffordd rhyfeddol. I ddyrchafu o'r carchar reit lan i siŵr o fod y swydd uchaf gallwch chi ddychmygu yn y byd ar y pryd. Mae hynny ddim yn cymharu gyda'r arglwydd Iesu. A'r ffordd mae wedi cael ei ddyrchafu. I ddeheulawr tad, gorsedd y gogoniant. A heno, dim rhaid i chi gael ei rif yn eich ffôn chi. Chi'n gallu galw arno fe. Mae'r arglwydd yma sydd wedi profi'r fath weiledd a chandrin a dioddefaint, mae nawr yn gallu codi ni. Allan o'n twll ni, allan o'n pwll ni, allan o'n tywyllwch ni, allan o'n hangen ni. Mae'n gallu'n codi ni o'r pentwr sbwriel i fod gyda fe. I fod wrth ei ochr e. I fod yn un gyda fe a rhannu yn ei ogoniant. Felly ddechrau, na ni feddwl am Joseph, be ddigwyddodd iddo fe. A ni'n tynnu fan hyn mewn ffordd at ddiwedd yr hanes. A ni'n mynd a lot o ups and downs di bod yn dod. Mae di bod yn bach o roller coaster. Nath e ddechrau yn reit dda. Chi'n cofio yr mab annwyl yma sy'n cael ei sboilio gan ei dad, ac yna mae lawr. Mae'n cael ei frodychu gan ei frodyr, mae'n cael ei werthu, mae'n cael ei gaethgludo i'r aifft, ac yn yr aifft mae pethau'n dechrau edrych yn well achos mae'n ennill ffafr Potiffar ac mae'n cael cyfrifoldeb fyna, ond yna wrth gwrs lawr eto. Mae'n benni lan yn y carchar, cael wyddau wedi dweud amdano, yn cael ei garcharu. Ond yn y carchar hyd yn oed, mae pethau'n dechrau edrych lan, mae'n cael rhyw gyfrifoldebau fyna, ac mae'n dod i gysylltiad gyda'r trilliad yma sy'n mynd i fod nôl yn presenoldeb Pharo, a mae'n gofyn iddo fe, cofi amdano fi. Pan ti fyna, cofi amdano fi. Ond yna mae trilliad yn anghofio. 2 flynedd yn pasio. Ac falle oedd ei sefyllfa yn y carchar ddim mor wael ac y gallai fe fod, ond bydde fe ddim wedi bod yn bleserus na. Felly, yn y bennod diwetha, mae'n wir eto fan hyn, lle mae Joseph, wel mae ar ei isa fan hyn yn dydy. 2 flynedd
yn y carchar. A chi'n tybio erbyn y pwynt yma bod e jyst yn anobeithio. Pam fi? Arglwydd, pam hyn? Beth? Bydd e falle'n cofio nôl i'r breuddwydion yna gafodd yn ei blentyndod ac yr addewidion, y broffwydoliaeth yna bod e'n mynd i gael ei ddyrchafu, ond dyma fe yn y carchar beth sy'n mynd ymlaen. Wrth gwrs, yn ei amser ei hun, mae Duw yn camu fewn. Ni'n clywed yn dyn ni fod Duw yn rhoi breuddwydion nawr i Pharo. Ni ddim yn edrych yn fanwl arnyn nhw, achos chi siwr o fod i clywed y ran yma o'r blaen. Mae'n hanes eitha cyfarwydd, yr breuddwydion enwog yma. 7 buwch tew, 7 buwch tenau. 7 tywysen, da, llawn ffrwythlon, 7 dywysen, gwael. A mae Pharo mae'n gwybod, fel y pentrilliad ar pobydd, mae'n rhywbeth gwahanol am y freuddwyd yma. Mae'n rhyw arwyddocad i'r freuddwyd yma, ond os neb yn gallu ei esbonio fe. Ond trwy ragluniaeth mae Duw wedi gosod Joseph mewn cyswllt gyda'r trilliad. Nawr mae'r trilliad yn cofio am Joseph ac mae'n esbonio hyn i'r Pharo ac nawr yr amser chi'n gweld i ddyrchafu Joseph. Mae Joseph yn cael ei alw, a ni'n clywed bod e'n eillio i wneud ei hunan yn fwy taclus, a mae'n cael dillledyn newydd. Nes i sôn am hyn o'r blaen, yn dod yn ddiddorol hanes Joseph, yr sôn yma o hyd am ddillad yn dydy. Mae'n dechrau efo'r cot special yna, ond yna mae hynny'n cael ei rwygo ddi wrtho fe, ac yna mae graig Potiffar yn rwygo i got a ddi arno fe fel petai, a fan hyn, mae'n siŵr oedd e mewn rhyw garpion, ond nawr mae'n cael ei wisgo i ymddangos ger bron Pharo. Pharo, wrth gwrs, siwr o fod, bron yn sicr, y dyn mwyaf pwerus yn y byd. Brenin superpower mawr y byd yn y cyfnod. Mae'n esbonio'r freuddwyd i Pharo, nid ei allu fe, wrth gwrs, mae'n dweud Duw fydd yn esbonio, a trwy gallu Duw, mae'n esbonio'r freuddwyd, mae'n rybuddio Pharo beth sydd yn mynd i ddigwydd. 7 flwyddyn da, 7 flwyddyn gwael. 7 flwyddyn o lawnder a 7 flwyddyn ffrwythlon, yna 7 mlynedd o newyn. A sdim awgrym yn hyn fod yna gosb neu rhywbeth fel yna, dyma just be mae Duw wedi drefnu, dyma sydd yn mynd i ddigwydd, ond yn ei ras mae Duw wedi darparu Joseph i rybuddio Pharo. Mae Pharo wrth ei fodd, yn dydi? Mae Pharo yn gweld rhywbeth special yn Joseph. Drychwch ar adnod 38. Dywedodd Pharo wrth ei weisio, na fedrwn ni gael gŵr arall fel hwn, ac ysbryd Duw ynddo. A Duw wedi bod yn gwneud ei waith yn Joseph yn do. Trwy'r profiadau anodd, trwy'r dioddefaint, trwy'r amser yna o aros a disgwyl wrth yr arglwydd, mae Duw wedi bod yn ei baratoi A nawr mae'n cael ei ddyrchafu. Mae'n cael ei wisgo, nid jyst efo rhyw wisg i ymddangos ger bron Pharo, wnaethoch chi sylwi ar hynny, adnod 42. Mae Pharo'n tynnu ei fodrwy oddi ar ei law a'i gosod ar law Joseph. A gwisgo amdano ddillad o liain main. A rhoi cadwyn air am ei oddwf. A mae Pharo'n dweud, fi yw Pharo, fi yw'r brenin, ond ti yw'r second in command. A mae Pharo'n cael ei fynd yn y goet yma efo pobl yn gweiddi. Plygwch eich gliniau, achos mae yna un anrhydeddus, un golgoneddus yn dod fan hyn. Nawr, mae'n stori wych, yn dydi? A be byddwn ni falle'n galw yn aml yn Cinderella story, yn dydi? Mae'n rhyfeddol. Just
meddyliwch am beth sydd wedi digwydd fan hyn. Mae'r un yma, sydd fel arfer, yn aml, jyst yn cael ei gyfeirio ato fel yr Hebrewr, y boi yna o wlad arall, sydd wedi benni lan rwsut yn yr aifft, mae yn dod i gael, wel yr swydd ucha posib yn yr deyrnas fwyaf pwerus yn y byd. Mae'n ryfeddol. Mae'n ryfeddol. Yn yw rags to riches go iawn yn dyfa. Ond unwaith eto wrth gwrs, mor wych yw a gallwn ni feddwl, waw, mae Duw mor dda yn dydy, bod e'n gallu gwneud hyn, a bod e'n gwneud hyn i Joseph. Wrth gwrs, mae hyd yn oed yn fwy ryfeddol pan ni'n darllen yr hanes yma nawr yng ngoleuni dyfodiad Crist. Achos cwmpa be, os wnaeth Joseph ddisgyn yn isel a cael ei ddyrchafu yn uchel, dwi ddim yn cymharu gyda'r arglwydd Iesu. Meddyliwch amdano fe. Meddyliwch beth chi'n gwybod am yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n mynd i fod yn dathlu mewn ychydig wythnosau. Mae'n scary di. Y Nadolig. Yr ymgnawdoliad. Y geni gwirthiol. Ni'n mynd i fod yn canu carolau. Ni'n mynd i fod yn meddwl am yr arglwydd Iesu yn gadael ei ogoniad. Gadael o'i wirfodd, yn ifydd i'w dad, mwyn dod i'n byd ni, ac i orwedd mewn preseb. Ac, ni wedi meddwl am hyn o'r blaen, fi'n gwybod, ond meddyliwch am o'r isel ath nid jyst fod e'n dod i'r dechreuadau syml tlawd yna, ond chi'n darllen mlaen a chi'n clywed amdano fe'n mynd yn ffoadur. Yn gorfod ffoi am ei fywyd gyda Mair a Joseph i'r aifft. Cyna pan maen nhw'n dychwelyd, lle maen nhw'n mynd, wel, i'r tre fach di-nod yna, Nazareth. Alla unrhyw beth da ddod o Nazareth? Ac yna wrth iddo fe dyfu, mae'n gweithio fwy na thebyg fel saer coed yn yr lle bach di-nod yma. Ac yna mae'n y bwynt yn dod lle mae'n dechrau amlygu ei hun. Mae'n dechrau ei weinidogaeth gyhoeddus. Mae'n dechrau datguddio ei hun, yn galw disgyblion, galw pobl i'w ddilyn mae'n esbonio pwy yw a pam fod wedi dod a beth yw ymateb pobl, wel, maen nhw yn ei wfftio fe. Yn y diwedd, wrth gwrs, mae'n cael ei frydychu, a mae'n cael ei garcharu, a mae'n cael ei boenydio, a mae'n cael ei ladd. Fe nath yr arglwydd Iesu fynd yn is na Joseph. Peidiwch camddeall, nath Joseph brofi a diodde llawer, ond dwi ddim yn cymharu ydy gyda Iesu. Ar y groes, mae'r arglwydd Iesu yn suddo i'r dyfnderoedd. Mae'n cymryd ac yn profi uffern ar y groes wrth iddo fe gymryd cosb ein pechod ni. Mae'n cael ei osod mewn bedd. Gwrandewch ar be mae'r Apostol Paul yn dweud yn ei lythyr at y Philippiad. Geiriau cyfarwydd fi'n gwybod, ond mae'n dweud hyn: amlygwch yn eich plith eich hunan, yr agwedd meddwl honno sy'n wir yn eiddo i chwi yng Nghrist Iesu. Ei fod ar ffurf Duw, ni chyfrifodd fod cydrafoldeb a Duw yn beth yw gipio. Ond fe gwacaodd ei hun gan gymryd ffurf ceithwas a dyfod ar wedd ddynol. O'i gael ar ddill dyn fe darostyngodd ei hun, gan fod yn ifydd hyd angau, angau ar groes. Nawr gwrandewch ar hyn. Am hynny, tra dyrchafodd Duw ef, a rhoi iddo'r enw sydd goruwch pob enw,
Fel wrth enw Iesu y plygau pob glin yn y nef ac ar y ddaear a than y ddaear ac y cyffesau pob tafod fod Iesu Grist yn arglwydd gogoniant Duw Dad. O do, fe fath yr arglwydd Iesu yn isel. Fath mor isel ac y gallwn ni fyth ei ddychmygu. A felly, mae'n atgyfodi. Am fod e wedi cyflawni ei waith a chibol, mae'n atgyfodi, dyw marwolaeth methu dal gafel ynddo ac mae'n cael ei ddyrchafu. Gallai fe ddim di mynd yn is, ond nawr chi'n gweld gallai ddim mynd yn uwch. Pwy yw'r arglwydd Iesu? Chi eisiau gwybod pwy yw Iesu? Fe yw brenin brenhinoedd arglwyddi. Pharo Joseph. Di Emyr yn rhyfeddol. Y ffordd nath e fynd o'r pwynt isel yna i fod mor uchel yn cofiwch. Pharo Joseph. Lle mae Iesu? Dwi'n reichi ddim ddigon uchel. Ddim yn ddigon hir. Brenin brenhinoedd. Arglwyddi. Lle mae Pharo heno? Lle mae deyrnas Mae'n di mynd. Ydych chi fynd i weld adfeilion? Mae'r deyrnas wedi mynd. Wedi mynd yr un ffordd â phob brenin a phob teyrnas arall. Lle mae Crist? Mae ar ei orsedd. Ble fydd Crist? Am byth? Ar ei orsedd. Yn ogoneddus. Yn fawr. Yn ysblenydd, yn wych. Chi'n cael argraff yn di chi o fawredd Pharo ac hyd yn oed o fawredd Joseph ac chi'n clywed am yr yd yn cael ei chasglu, yr ffrwythlondeb yn y wlad ac bod nhw'n methu hyd yn oed rifo yr bwyd yma i gyd a mae'n swnio mor wych. A pan ni'n clywed am yr fodrwy a'r dillad special, a'r cadwyn aer, a'r pomp, a'r seremoni, mae'n swnio mor fawr, ond dwi ddim yn cymharu. Ddim yn cymharu. Just dim. Sa'n gwybod beth yw'r peth mwyaf ffansi chi wedi gweld? Beth yw'r palas mwyaf ryfeddol? Beth yw'r cyfoeth mwyaf chi wedi brofi? Dwi ddim yn cymharu gyda'r arglwydd Iesu. A felly os oedd angen i bobl plygu gerbron Joseph a Pharo, mae eisiau ni blygu o'i flaen e. Ni wedi canu am. Un dydd bydd pob glin yn plygu. Un dydd bydd pob tafod yn cyffesu. A felly os nag i chi wedi gwneud hynny'n barod, fi'n galw arnoch chi wneud yn awr. I ei ddod, i ryfeddu arno fe bod e wedi dewis, mynd i'r fath raddau a dioddau cymaint mwyn achub chi a ryfeddu nawr bod yn frenin brenhinoedd arglwyddi ac mae eisiau bod yn frenin i chi. Ac os chi'n gweld mae hynny yn newid popeth yn dydy. Mae'n newid popeth. Byddwn ni'n meddwl fwy am hyn os dyw ei mynd tro nesaf. Be ni'n mynd i weld yw fod brodyr Joseph yn dod ac yn ymgrymu o'i flaen ac yn cael ei digoni. A dyna yw diwedd y bennod yma mewn ffordd yn dyfa. Ni'n clywed bod y newyn yma'n drwm trwy wlad yr Aifft ac yn wir trwy'r holl fyd neu o leia'r gwledydd cyfagos sy'n cael ei cyfeirio ato fyna. A beth sy'n digwydd, daeth pobl o'r holl wledydd hefyd i'r Aifft at Joseph. A Joseph, chi'n gweld. Mae'r ffaith fod Joseph wedi cael ei ddyrchafu, fe ddim jyst er ei fwyn Yna'r peth gorau i'r bobl hefyd. Mae'r ffaith fod yr arglwydd Iesu wedi cael ei ddyrchafu, dyna mae ein ei heiddi, ond mae wedi gwneud hynny hefyd ein mwyn ni. Gwrandewch ar hyn o'r llythyr at yr Hebreaid. Pennod 2, adnod 10, ni'n darllen, roedd yn gweddi
I Dduw, hynny oedd yn addas I Dduw, yr hwn mae pob peth yn bod er ei bwyn, a phob peth yn bwyd drwyddo, wrth ddwyn pobl lawer I ogoniant, wneud tywysog ei achawdwriaeth yn berffaith trwy ddioddefiadau. Mae Crist, fel beth wedi cael ei berffeithio trwy ei ddioddefiadau. Mae wedi cael ei brofi ym mhob ffordd a mae wedi pasio'r prawf. A nawr mae wedi cael ei ddyrchafu, ond pam? Beth oedd bwriad yw yn hyn I gyd? Dwyn pobl lawer I ogoniant. Be mae'r arglwydd wedi bwriadu I chi a fi? Dod â ni I ogoniant. Codi ni o'n tywyllwch. Codi ni o'n twll at o fe ei hun. Chi'n gweld yr patrwm sy'n cael ei osod trwy'r ysgrythyr yn dyfe yma. Nid dyma'r unig gysgod o hyn. Stori Joseph yn amlygu, ni'n gweld mewn man eraill, ond wrth gwrs mae'n cyrraedd I uchafbwynt yng Nghrys, sef hyn, gyntaf y groes yn argorol. Yn gyntaf, dioddau, yna gogoniant. Dyna'r addewid I chi ac I fi. Dwi ddim yn addewid am y byd yma. Does dim sicrwydd bydd yr arglwydd yn newid ein sefyllfa ni. Ni ddim yn gwybod beth a ddaw yn y bywyd yma. Ond mae yna addewid tragwyddol dyn ni fan hyn. Yn does? A sim os pa mor isel ydw ni. Eto, gallwch chi ddim meddwl am sefyllfa lot yn is na Joseph yn y carchar. Wedi anghofio gan bawb, ond mae Duw yn cofio. A mae'n abl I draws newid I sefyllfa fe yn llwyr, a gallai wneud yr un peth I ni. Ac hyd yn oed os yw e ddim yn gwneud yr un peth I ni yn y bywyd yma, fe wneith e yn y dydd ola. Dim os pa mor isel I ni, dim os beth I ni'n I wynebu, beth I ni'n mynd trwodd, wrth I ni godi ein croes ni a'i ddilyn ac hyd yn oed os mae hynny yn costio ac mae'n boenus, yn y diwedd mae'n mynd i'n codi. Yn ysbrydol mae'n barod wedi'n codi. A'n gosod I eistedd gyda fe yn y nefolion leoedd. Gadewch chi hynny fod yn gysur I ni. Beth bynnag, beth bynnag ni'n gwynebu. Bod mor fawr neu mor dywyll yw y sefyllfa ni ynddi. Mae'r arglwydd yn abl i'n codi ni. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni wrth I ni orffen. Rwy'n 47 yn yr atodiad. Pwy yw hwn yng Ngethsemane, sydd â'i bryder ef mor fawr. Trist hyd angau yw ei enau, pam y daeth ef i'r fath awr. Dyma Iesu, mae am orffen gwaith ei dad. Pwy yw hwn ar ben Calfaria? Dirmygedig ydyw ef. Fe'i doluriwyd ac fe'i drylliwyd collodd hefyd wenau'r nef. Dyma Iesu, wedi gorffen gwaith ei dad. Fennill ola, pwy yw hwn sydd ar y cwmwl? Tebyg yw I fab y dyn. Tyrfa fawr sy'n ei groesawu ac mae pawb yn plygu glin. Dyma Iesu, rhydd yr orsef nawr yw dad. Mae'n I sefyll I ganu.
ydy ti yn effeithio am y pethau hyn, a dy air di ni ar hyd y dydd, ni'n gweddïo neu di barhau siarad am ni. Ac arglwydd y bydd yr hyn ni wedi glywed yn gymorth i ni, yn her i ni, o arglwydd gweithio yno ni os gweli di fod yn dda. Nawr iddo ef, sydd ar gallu ganddo, i'ch cadw rhag syrthio, a'ch gosod yn ddifau a gorfoleddus ger bron ei ogoniant. Iddo ef yr unig dduw, ein gwaredwr, trwy Iesu Grist ein harglwydd, y bydd y gogoniant am awhydu, gallu ac awdurdod, cyn yr oesoedd ac yn awr a byth bythoedd.